Pessoal, N kre ben fala ku nhos un koisa muitu preokupanti pamodi N sta xeiu di okupason, nton N sta faze es live li na kar so pa N pode ganha tenpu. Komu é pusível un minininha di 13 anu na Son Visenti ku 2 fidju? N ta torna faze es pergunta li, Komu é pusível un minininha ku 13 anu ku 2 fidju na Son Visenti? E normal. Gentis, e normal. Modi ki é pusível un minininha di 13 anu ku 2 fidju? I es dinúnsia li foi fetu na Son Visenti dispôs di es xuva li, foi onti ou antonten ki es manda-m kel vídiu oji di gaju ta papia. Agora nu ta ben faze un análise. Es Son Visenti é un país ki sta kubridu di pekadu. É ka normal. É ka normal. É ka normal na un país, Stadu di Direitu Dimokrátiku Autónomu, ta dimiti un minininha di 13 anu ku 2 fidju. É ka normal. Kabu Verdi, Son Visenti, kel-la é ka normal. Kel-la, kel-la N ka odja na ninhun otu ilha. I algen di Son Visenti ta atxa-l ki é normal. I el ta ten primeru fidju, si é ku 13 anu el tene 2 fidju, signifika ki kel primeru fidju foi ku 12 ô 11 anu. Inda el ta ten sugundu fidju. Es tenpestadi ki kontise na Son Visenti, es dizastri ki kontise na Son Visenti, e ben mostra-nu kuzê ki é Son Visenti ki staba skondidu déntu Son Visenti. Inda ka txiga nen un kintu di kel rialidadi di Son Visenti, ki é un ilha. Son Visenti é un ilha más fóra kaminhu ki N sa ta odja na stória di Kabu Verdi. Tudu kel fantuxada ki Son Visenti tinha, Podridon di Son Visenti kel é ka normal. Agora nu ta ben fazi un análise. Djenti Son Visenti ka nhos graba nau. Ami N ka krial N ka invental. É faktus real. Djentis tudu algen konpartilha. Po nu ten ki analiza. Na undi i institutu di menores? Na undi ika? Na undi tribunal, na undi tilivizon di Kabu Verdi, jornal, rádiu, na undi jornalistas, na undi doutor na ospital pa un minina bai di 11 anu ba ten fidju pa ka sai na notísia? Gentis, kel-li é ka normal. Na undi entidadi responsável, na undi governu, na undi kanbra munisipal, na undi pulísia. Gentis, oji N txomadu di Kabu Verdi, minina fla-m, Eli, Kabu Verdi ka ta, Alex bu sa ta luta pa Kabu Verdi, midjór bu dizisti pamodi Kabu Verdi ka ta konpo nen. Nen si bai un barku di dinheru. El fla-m, Alex, algen na Kabu Verdi sta tudu kuruptu. El fla-m, Alex, algen na Kabu Verdi ka sta inporta ku nada. Alex, é na banku, é na kureiu, é na finansa, é na é na kanbra, é na é taksista, é algen ningen ka sta inporta ku nada. É sin ki un país ta dizenvolve. El fla-m, Alex, bu ta ba un kalker repartison, bu ta odja algen ta trabadja. El bai di Merka, el pensa, pamodi el dura kaba Kabu Verdi, el pensa el sta ta baba. Pa você na Merka ó ku un repartison bu ta ser atendedu vip, bu ta ser atendedu profissionalmenti. E fla ningen ka ta liga. Agora nu foka li na kel di São Vicente li. É normal. Un minininha di 13 anu ku 2 fidju na São Vicente? N kre pa algen di São Vicente fala-nu kel-li pa nu pode intende pamodi kel-li dja sta kel-li dja sta dimás. Kel-li é inaseitável na undi Prizidenti di Repúblika. Nton Kabu Verdi ka ten ninhun dirijenti, Kabu Verdi ka ten ka ten kontrolu. Ago un mininu di 11 anu ta ten fidju? I ka i u ki é inkrivel go ka ta dadu na tilivizon, ka ta dibatidu sobri asuntu. Si nu tene minininha di 13 anu ku 2 fidju signifika ki el é ka primeru nen é ka últimu. Nu tene go di 14 ku 15 go kantu fidju ki tene? Prostituison na São Vicente Maior prigu di São Vicente é kel mundu ki es ta ben di São Vicente ki é ilha di festival, é ilha di festa, é ilha di álcool, é ilha di droga, é ilha di prostituta. São Vicente é un ilha ki sta perdidu, sen ninhun rekursu di produzi dinheru. Guvernu pega un ilha interu e abandona-l e dexa un ilha mininu ta ten fidju. Mininu di 13 anu ku 2 fidju? Mo ami, ami N ka sabe pamodi ki, nhos intende, pamodi ki. ka ka tomadu midida na kel primeru fidju di di-sel? Dja nhos responde li, Pamodi? Pamodi, men? Onti N faze un vídiu ki mos stive ta fla minininhas di poku idadi di 14, 15, 16, 13 ta ba deta ku homens grandi pa esi ta ganha un dinheru pa podi ten kumida pa da se mai i ses algen grandi ses irmon ki é pikinoti kumida. Mininu ta ba ten seksu ta faze vida di prostituison na rua na odju di tudu algen na rostu di tudu algen ningen ka ten piedadi. Ningen ka tene amor. Gentis, kel-li kel-li é un tristeza dimás. Mininus sa ta anda, mininu, N ka sta fla algen grandi, mininu sa ta anda ta djobe kes lixu, feru, kobri na ribera, otu ta ba mar pa ba odja kes kuzas ki ki txeias leba. Poi es ta kata pa es ba bende Mininu sa ta trabadja Poi si ta alimenta na se kaza Guvernu ta dadu 10 milhon di dola Ka ten kumida pa povu Inda algen Algen di São Vicente é tão mau Ma algen di São Vicente é tão mau Ki inda Es ta briga ku mi. Ma algen eli é ka normal. Na Merka, si un mininha di 11 anu parse grávida, el ta parse na tilivizon interu pamodi kel-li é un koiza di otu mundu. Pamodi ka normal, ka ten un mininu na Merka di 11 anu ta parse grávida. Mo kel-li dja é strilhu, kel ómi ki pô-l grávida ten ki ba djobe di kenha. Kel minina ten ki ba djobe di se mai ku se pai. Un minininha di 13 anu dja el ten un fidju ku 11 anu ô 10 anu. Inda ku 13 anu el ta ten más un fidju. El ten 13 anu el sta ku 2 fidju. Signifika ki el ten fidju ku 10 anu ô 9 anu, nu ka sabe. Ku 11 ku 12 inda pa ten 2 fidju. Na undi juiz di menor, na undi tribunal di menor. Nha jenti, inda e ta vive normal dentu São Vicente. Inda tras di ten más otu fidju, pamodi el é pa el pari. Si ku 13 anu dja el ten 2 fidju, el ka tadjadu, i ka ku 14, ku 15 anu ki el sta ben tadjadu. Ka sin? Gentis, ami koizas koizas di Son Visenti dja pasa limiti. Nunka N imajinaba na nha vida ki N ta podia odjaba kel-li na mundu, kaba inda go na Kabu Verdi. Mininu di 13 anu ku 2 fidju. Agora, kel ki ten 14, 15 anu, tanbe debe ser esa ku 3 fidju ô 4 fidju. I ningen na Son Visenti ka ta responsabiliza. Anhos é karnaval ki nhos gosta del, ka sin? Anhos é festa mandinga i, i Baía das Gata, Lajinha, festa Rubilhon, entrada de anu. Anhos é kel-la ki nhos ta difende. I ten un sinhor ki fla-m, el fla-m, Alex, bu sabe pamodi ki. El fla-m, Alex, ma N sta fla-u kel-li ka ku maldadi. El fla, Alex, bu sabe pamodi ki kel kuza ba kontise na Son Visenti? El fla-m, Son Visenti é ilha ki sta más afastadu di Deus dentu di Kabu Verdi. El fla, Son Visenti es ta adora diabu. Kel-li é algen ki fla-m. N fla, Mos. Kuza e splika-m go tudu pamodi el e konxe Son Visenti i dje vive dentru di Son Visenti i e sta dentru di Son Visenti. E fla el e Son Visenti tudu dia ta txiga algen na el antis di txuba, antis di txuba e fla tudu dia ta txiga-l 5, 6, 7 mudjeris ta ba pidi-l dinheru. Pamodi es ka ten kumida di es da ses fidju. Otu, ten un ki bai fla-l si, el e ten dos fidju, bai fla-l si, Odja li, ta da pa bo ranja-m i 1500 skudu, bo bo ta faze di mi kuzê ki bo kizer. Mos fla-l si, Faze bo kuzê ki bo kizer, manera. El fla si, Bo ta faze-m kuzê ki bo kizer, bo ta panha-m, bo ta pô-m déntu ka, bo ta leva-m déntu di bo kaza, ô na bo kuartu, ô na otel, bo ta faze-m kuzê ki bo kizer. Eli, el fla, inda minina ta, ta tenta konvense-l, el fla, Minina, abo bu ka ten, bu ka ten família? Minina fla si, N ten dos fidju, pur isu ki N ti ta ben ta pidi pa deta ma bo. Pa bo faze-m kuzê ki bo kizer pa N pode da nha fidju kumida. Gentis, ami N sta tristi, N sta dizapontadu ku situason di Son Visenti. Ami dja é ka txuba más, ami dja é família. Nhos sabe ki tudu kes mininus ki staba na risku di prostituison, tudu dja entra prostituison? Nhos sabe kes minis ki staba na risku di droga, di pedra, trafikanti dentru di Son Visenti, é kokaína ki ka ta kaba. Más di ki arroz. Minininhas ta droga sen soluson. Un ilha ki sta perdidu dispôs di es txuba li. Ki Son Visenti sa ta ben mostra tudu kes pudridon ki staba skondidu dentru di Son Visenti. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Kabu Verdi sta perdidu. Pur isu ki nu tene pulitikus so ladron. País sta abandonadu. Minina fla-m, Alex ka bu luta pa Kabu Verdi pamodi bu ta disepsiona. El fla, Larga povu na mon pamodi povu di Kabu Verdi ka tene soluson mas. Povu dja perde. Mininu di 13 anu, 13 anu violadu modi? Nsa ta fla-u, 13 anu el tene 2 fidju e violadu? Kenha ki fla-u e violadu? Abo papiadu na violason? I u ki é inkrivel. Na Kabu Verdi bu ta oia algen na droga ku álkua ta móre na rua, ningen ka ta persebe, ningen ka ta odja. Família é bazi strutural di un sosiedadi. Ami N sta indignadu ku situason di Kabu Verdi. Kantu algen fla-m mo ke kebra-m mural di N luta pa Francisco Carvalho, di N luta pa koizas di Kabu Verdi, pa larga da mon. Pamodi el fla-m, Alex, nen ku 1000 Francisco Carvalho Kabu Verdi ka ta toma ton. El fla algen dja ka bira moku koruptu. I el fla-m otu kuza ki N ka vale pena ben papia di si propi, pa ka ben poi más prubléma inda. El fla-m Kabu Verdi di riba pa baxu, di baxu pa riba. Algen ladron djuntu ku bo. Gósi pulítika é ka ladron nau. Algen sta ladron na Kabu Verdi. Bu ka ta dexa dinheru bai na mon di ningen. Tudu algen ta vive ku odju na dinheru di kel ki tene. So bu ten dinheru é trafikanti. E fla-m ki kes mai, kes rapaz ki más tene dinheru na Kabu Verdi é algen ki sa bende droga. Pamodi droga é produtu ki más sa ta konsumidu dentu di Kabu Verdi. Rapaz so di prédiu, so di karu finu. I u ki é inkrivel, trafikanti djuntu ku guvernantis. Kel-li ki é gravi. Modi ki abo é un guvernanti, abo é un prizidenti di kanbra, abo é un ministru, ô abo é un dirijenti di guvernu, bu maior amigu é trafikanti di droga? Ami kel-li N ka ta ntende na ninhun parti di mundu. Gentis, N sta indignadu, N sta tristi i purkê nos povu dja kaba na nada. Gósi ka ten rispeitu, ka ten amor. El fla, Alex, bu sa ta luta pa Francisco. El fla, gentis, kel-li ki sa ta fla, el fla, gentis ki sa ki sta na tudu dipartamentu, na tudu lugar. Ninhun é ka sériu, Alex. É pur isu ki TSV ta dexa algen na txon. É pur isu ki TSV ta panha algen ki ta kunpra bilheti, ta pô na barku pa-u sai di un ilha pa kel otu. É pur isu ki jovens fazedu pa-u paga pa-u ten un vistu, markason di vistu 200 kontu. Ago ki dia ku ta faze un markason di vistu mas karu di ki vistu, mas karu di ki bilheti pasajen pa bu sai pa stranjeru? Não, nhos responden keli pa N pode intende li, jenti. Nhos responden keli pa N pode intende. Ki dia ki bu ta faze un markason di vistu mas karu di ki bilheti 2 bes o 3 bes o 4 bes? 200 kontu markason di vistu, bilheti pasajen 30 i tal kontu, 40 kontu. É pur isu ki fazedu kel konsesionáriu di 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 Kabu Verdi Interilhas ku Stadu di Kabu Verdi 40 milhons di dóla. Pamodi povu di Kabu Verdi, Kabu Verdi sta diskonektadu, sta Kabu Verdi sta disformatadu. Kabu Verdi é fla tribunal, tribunais di Kabu Verdi é fla Alex, Tribunal di Kabu Verdi pior bu fazi é midjor bu fazi justisa ku bu mon. É fla bu ta spera pa tribunal bu ta kaba bo ki ta algen algen ku leba tribunal ki ta poi na tribunal bo ki ta paga algen ki bu leba tribunal. É fla Alex bo bu ta sta na stranjeru bo sta ta luta pa Kabu Verdi ka sin? É fla ka ten ningen na Kabu Verdi ku ta pol dinheru na mon pa el faze-u un kuza dretu ku bu dinheru. Bu ta manda algen, pur izénplu, bu ta fla-l pa fika bu prokurador, bu ta manda-l dinheru pa el pô dinheru na banku ô pa el pa el faze-u un prédiu ô un kuza. El fla, Alex, akredita ki ka sta algen sériu déntu di Kabu Verdi. El fla-m, Déntu di bu kaza. Dentru di bu kaza. So bu dexa kartera, ki kel kaza ten más di 7 ô 8 algen, so bu dexa kartera ku dinheru na un karker lugar, riba di meza ô na sufá ô na kalker kuza, akredita ma bu ta bai, bu ta ben bu ka ta atxa dinheru, bu ka ta atxa nada. El fla, Ladron sta dentru di kaza djuntu ku bu família. Ke bu família mesmu ki é ladron. Tiu, tia ta roba. Irmon ta roba-u. El fla, Go ki fari stranhu. El fla, Pulísia, pulísia sta más ladron di ki ladron. Ago, pulísia pa pega ladron. Instituison na Kabu Verdi ki ten más kurupson é sientifikamenti studadu ki dadu pa INE é pulísia Afrobarómetru di statístika é pulísia Pulísia é instituison ki más ten ladron, kuruptus ki dadu na tilivizon. Djents, ami di keli nunka nunka N analizaba. Abo instituison di luta kontra kurupson é el ki é mas kuruptu ku ki kanbra, é mas kuruptu ku banku, é mas kuruptu ku alfandega, é mas kuruptu ku tudu instituison ki ten dentu di Kabu Verdi. É fla Alex ka sta algen sériu na Kabu Verdi. É fla artistas dentu di Kabu Verdi. Artistas mas ladron di ki ken ki é ka artista. Pedreru ladron, arkitetu ladron, injinheru ladron, advogadu ladron, e fla-m go, pintor ladron, kanalizador ladron, letisista ladron, pintor ladron, taksista ladron, kondutor di asu ladron. Men, e fla-m, Alex. Pa undi bu bai bu ta sta na meiu pamo na Merka na Merka por exemplo ami na kaza ki nta sta dinheru ta sta ningen ka ta sukundi kartera ningen ka ta sukundi dinheru dinheru ta sta riba meza aves 100 dola 200 dola aves ti 1000 dola ta sta riba meza 2000 dola ora ki nta bindi show dinheru ta sta avontadi dentru di kaza. E fla na Kabu Verdi algen ta faze ta ba deta na se kaza abo dja bu txiga algen ta faze planu pa ben kontau mintira pa toma bu dinheru algen ta faze kalku na bu dinheru na bu bolsu e fla é ton feiu ki Bu ka ta sabe kuzê ku ta faze. Bu ta ba kunpra un koiza na rabidanti, rabidanti ta rabida-u bu vida. E ta sabe pamodi bu bai di Merka, bu txiga kel dia, bu tene dinheru, bu ta, abo ka ten nun imigranti ki ta ba Kabu Verdi na bika. Ti diportadu ta bai ku algun dinheru na bolsa asves. Ma nhos obi li, ka ten nun imigranti ki ta bai na bika. E fla, bu ta txiga, bu ta panha so taxi la na aeroportu pa bu kaza, bu presu é diferenti ku un algen ki ta sta na Kabu Verdi. Ka ten tabelamentu. Gentis, é priokupanti. Ago nu torna regresa pa kriansas. Ki país ki ta dizenvolve sen proteje ses flor di revoluson ki Cabral fla razon da nossa luta? Ki país ki ta dizenvolve? Na Mérka koiza más inpurtanti ki ten na Mérka i na país dizenvolvidu é kriansa. Ta salvadu kriansa, dispôs ta salvadu ses mai, dispôs ta salvadu katxor, animal, kaba ta ben salvadu ómi. Na Kabu Verdi, mininu ka ten direitu. Mininu é abuzadu konstantimenti. Mininu ta ba faze konpra ku 1000 skudu na mon, el ta sai na rua, es ta tomal el na rua, ningen ka ten nada di faze. Mininu ta roba mininu na skola. É ka normal. Agora go. Di tudu es prubléma li, go mininu di 13 anu ku 2 fidju. Ki ten ami, ami N ten 52 anu, N ten 2 fidju. Un minininha di 13 anu ku 2 fidju. Agora nhos fla-m go kel-li é ki raiu di país, kel-li é ki raiu di mundu ki nu sta na el? Pa ningen pa ka sta la pa odja, pa papia, pa toma responsabilidadi, pa ajuda kel mininu. Pa ningen ka faze nada. Nha jenti, kel-li, kel-li é ka normal. Kulpa sta na governo. No, obi li. E Nunes Fonseca, el Parlamento di Cabo Verde, xa-m pô un 80 não, xa-m pô 90% di diputadu dentro di Parlamento é ladron. Kenha ki sa ta odja es live li, ki é bo é diputadu, bu atxa pamó N ofendeu pamó bo é ladron. Se bo é ka ladron, bu ka ta ofende. N sa fla-u, parlamentu, parlamentu di, di, di Kabu Verdi, 90 pur sentu, se ka mas, di diputadu ki sta na parlamentu é so ladron ki sta la. N sa fla-u, no, é kel 10 pur sentu ki pode ser mais ou menos dretu. Xa mostra nhos klaru li. Rui Semedo era presidente di PAICV. Kuzê ki es faze Francisco? Kuzê ki Julião faze PAICV ku kel é na ses partido? N ka sa ta fla-u ku MPD não, sa fla na ses partido. MPD, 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 MPD ka ta da pa papia del. Ladron di MPD ka ta da pa papia del. Pamodi sta se ka 99 por sentu ou 100 por sentu é ladron. Dirijentis di MPD no, chama 99 por sentu vírgula 0 0 vírgula 9 9 9 9 e é ladron. O Cid, meu Deus, Carlos Veiga compraba o Cid na eleição presidencial. Abo nu tene só ladron frente di país. E PAICV, Rui Semedo, Julião, Denis, tudo kes ministras sta lá. Ki gente, mi sa papiau na gente, mi sa di na verdade. Pessoas ka tem caráteres, pessoas ka tem é ka sensato. Ladron tem boca sabe. Na parlamento é filme. Filme di bandidu. Ami N sta indignadu mesmu. Nhos odja, bu ta kunpra bilheti di Merka pa Kabu Verdi, es flaba ke na otubru Sa ben ten vou Merka Kabu Verdi. Es flaba ke era na setenbru ta tinha vou di Merka pa Kabu Verdi. Es flaba é na junhu ki ta era na 2024 ki ta tinha vou, era na 2023 ki tinha vou. Nhos odja, nu tene un siklu di bandidus i mentirozus dentru di Kabu Verdi ki dja bira moda. Na Kabu Verdi, si abo é ka ladron, Abo é kondenadu. Amadeu pode ten di tudu difeitu ke ten, ma di ladron go Amadeu é ka é. Amadeu pode ten tudu difeitu, di se paródia, di pikenas, poi gosta di mudjer, e toma moku, e gosta di se sabi ka. Ma agora di ladron Amadeu ka ten. Amadeu pamodi é pare e, e tra algen di kadia pa e se kabesa na kadia. Pamodi kuze? Pamodi na Kabu Verdi ki ta promovedu na Kabu Verdi é so bandidu ku ladron. Ki, nhos obi li, ki ta promovedu na Kabu Verdi é so bandidu ku ladron. Se bo é ka bandidu, bo é ka ladron, bu promoson ka ta txiga nunka más na bo. Gentis, nu ta torna regresa pa o mesmu pontu. Kenha ki sta li pa fla-m Si é normal un minininha di 13 anu ku 2 fidju, ka grávida nau, ku 2 fidju, dja el pari 2 bes, minininha di 13 anu. É ka jémiu nau, é ka fidju jémiu ki el ten nau, el pari un bes. Ku 11 anu, el torna pari ku mas un ku 12 anu pa 13 anu. Gosi el tene 13 anu, el tene 2 fidju. El tene 13 anu, el tene 2 fidju. El ka pari ku 13 nau, el ten, dja tene 12 anu, dja tene 12 anu, na 12 anu el pari, na 11 anu el pari. El sta ku 13 anu ku 2 fidju. Ker dizer, ael na 26 anu el ta ser vovó. Bu ta torna pô-l más, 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 bu ta torna pô-l más un 10 anu. 36 anu el ta ser bizavó. Bu ta pô-l más 10 anu. 46 anu el ta ser tetravó. 56 anu el ta ser kintavó. 66 anu el ta ser sextavó. 76 anu el ta ser oitava avó. El ta vive 7 jerason di se família, ou 6, ou 4, ou 3, ainda ki jerason ta kontadu di 30 en 30 anu, ma na el se jerason ta kontadu di 11 en 11 anu. Agora, u ki N ka ta persebe, gentis, na undi kes responsável di Kabu Verdi en relason a ICA, Institutu Menor di Kriansas, Ó Kosilin, xa-m da Kosilin un aula. I Kosilin, no, mo ke txoma. Obi un koza li. Abo si mai di kel minininha ten 14 anu, 15 anu ke tinha el, ago kel minininha di 13 anu, el e ten mai, mai sta djuntu kel? Não, ó Dulce, ó Dulce, Dulce, abo bu sta pensa se so na São Vicente, então apresenta otu. Ami nka flau é so na São Vicente. Nhos odja algen di São Vicente, mo ta pensa li, diabu ta, diabu sa ta opera di algen di São Vicente. Pamodi ka normal bu papia kela Dulce. Abo mai di fidju, abo un idukadora, bu sa ta ben difende São Vicente? É so na São Vicente, ten na otu ilha. Abo, abo ken ki flau di otu ilha ku otu ilha? N sa flau kel ki dadu ki tudu algen sa ta odja. Bu odja otu ilha faze vídiu? É algen di São Vicente ki faze vídeo ki konxe kel minina ki ten fidju ku 13 anu. El fla tudu minininha sta na prostituison. São Vicente é ilha más di prostituta ki ten. Ka ten nun ilha dentu di Kabu Verdi ki ten prostituison a nível di São Vicente. É un storial di muitu tenpu. É storial. Mai gosi bu pode atxa prostituta, ma prostituta di mai é diferenti. Di Brava é diferenti. Na São Vicente vida propi diklaradu prostituta. Omi ku omi ta kaza, omi ku omi ta namora na rua, na mai ka ten un omi ku omi, ka ten un omi ku omi na mai ki ta namora na rua. Propriamenti ka ta pasal pa kabesa. Se bai, se, se, algen di mai pa, u pode ser panuleru, bu ranja bu omi, bu fai kuze ku ten di faze, ma Bu ka pode ba namora na prasa pamodi populason propi ta sai di kabesa rua. Ne, si antis polisia txiga es ta dau pankada propi. Pamodi é un disrespeitu na komunidadi di nos. Na São Vicente tudu kuza é, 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 é sima es ta fla, es ten menti abertu. Disfile di gay, festival di gay, festa di gay. i, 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 i greve di gay. Quer dizer, pô, América tem que ir, Cabo Verde tem que ter. Pô, Brasil tem carnaval de gay, Cabo Verde tem que ter grupo de gay de carnaval. Tudo, não tá copia só porcaria, nunca tá copia nada de bem, direto. Gente, a minha é de mãe. Mas tá falando uma coisa ali. Mãe sta midjor ki São Vicente. A nível di família, mai sta midjor ki São Vicente. Nu pode ka ten trabadju, nu pode ka ten festa, nu pode ka ten hotel, nu pode ka ten turismu, ma kel ki sta na São Vicente la, kel la pa ka txiga mai. Pa ka txiga mai. Xa nos mai, sima sta la, boka raganhadu, algen di mai boka raganhadu. Nu ta konforta ku nos bixirotxa, ku nos ku nos sal, ku nos karvon, ku nos grogu figera, ku nos kuzinha, nos ku nos. Ma kel di Son Visenti la pa txiga mai, kela nu ka kre. Algen di Son Visenti propi, na Son Visenti, algen. Algen na pobreza ta vive na luxaria. É normal? Gosi go tudu. Man, ami ta da-m pena ora ki N ta oia kel disfil di algen pa ba toma un pratu kumida. Gentis, mi nunka N odjaba, nunka N odjaba, nunka na mai N oia algen ta fika na bixa pa ba pa ba pidi kumida, ta txora pamodi kumida ka sta, nen na covid 19. Kel-li pa nhos oia un situason ki nos pulítiku miti nos povu. Agora, São Vicente é ilha, é un di kes ilha más brazilin, más dizenvolvidu di Kabu Verdi. Kel-la ki é dizenvolvimentu? Nhos ten ki studa txeu pa nhos sabe kuzê ki é dizenvolvimentu. Kabu Verdi sta na un mizéria, praia sta kabésa baxu. Un ilha dizenvolvidu ki oji N obi ta fladu ki Abraão Vicente, ki postadu na Facebook, ki Abraão Vicente sta tras di kes algen pa poi lumi na kontentor, pa poi lixu na praia, pa lansa lixu na txon. Nhos tene noson? Ai gentis, nhos risponde-m si nhos tene noson. Dja nhos risponde-m si nhos tene noson. Abraão Vicente fladu di kes algen ki sa ta poi lixu na praia, sa ta paga algen, sa ta podu lumi na kontentor fladu dja postadu na Facebook ma el ki sa pur di tras del. Asin ki un país ta dizenvolve, mpd sa pur di tras a baza lixu dentu di praia pa fazi kanpanha pamodi Francisco ta produzi lixu. Kel-li ki é país ki nu ten. Ka ten tribunal, ka ten pulísia, ka ten nada. Ka ten nada, Kabu Verdi ka ten nada, Kabu Verdi. Kabu Verdi, ali, ami N ta xinti noju di kel Kabu Verdi ki sta la. Imigranti ta ba fogu, ka ta konsigi sai di fogu. Imigranti karegadu oru na piskos, oru na pulsera, na pulsu. Dinheru, kartera karegadu, ta txora sai di fogu, ta txora. Ah, ah, algen, algen ta bai di Merka, ta ba durmi djuntu ku guarda. TSV ta roba algen dinheru, ta pou, bu ta paga 10 kontu di bilheti pasaja Fogo, Praia, bu ta kunpra 20 kontu ida i volta, es ta ba meteu na barku pa bu bai pa 2 kontu. É normal? Dja nhos responde mi si é normal. É normal es situason ki país sa ta vive? Tudu algen ki ta ben di Kabu Verdi, é di tudu algen ki ta ben di Kabu Verdi, ki ba Kabu Verdi ta ben ku kurason partidu. Tudu imigranti ta ba Kabu Verdi ta ben traumatizadu. Se ka txal dentu di kaza, e ta txal na se amigu. Se ka na se amigu, e na se vizinhu. Ô na se ilha, ô na rua. Un, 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 un país tudu rabentadu. Jornalista ladron. Jornalista ta kunpradu. Jornalista ka ta papia verdadi. Jornalista ta vive di mintira. Agora ki dia ki nu ta ten un komunikason sosial dja bira instrumentu di pulítikus ta konta so mintira, ta proteje ladron, ta proteje bandidu. Nhos odja un kuza, la na, la na, la na Kalbsera ten un artista ki é rapper, rapasinhu. Es da-l tiru a dias i el sta na ospital propi. Es da-l tiru frenti di se kaza. Kel é sugundu tentativa di tiru ki es da-l. Rapasinhu dja dadu, dja, dja, dja el tentadu, dja el dadu tiru dôs bês pa mata-l. Kel dôs bês ki el dadu tiru, el ka móre inda. Inda. Agora e ten ki ba pa terseru pa terseru teste. Kel-li ki é país? Djenti, nhos responde-m si é kel-li ki é país. Nhos responde-m si é kel-li ki é país. Un rapasinhu dja dadu tiru dos bês pa matadu, ma e ka móre. Inda kel é normal i sabedu kenha ki da-l tiru. Kabu Verdi ka sta dretu. Kabu Verdi sta duminadu pa puder dimoniaku. Kabuverdianus i kabuverdianas, N kre fla nhos es koiza li muitu inpurtanti. Gentis, N dexa nhos so es konhisimentu li pa nhos pode ten un noson. Mi N ka ten nada más di fla nhos. Kel-li é rialidadi di nos téra. Un país tudu distruídu. Un país ki ta ki ta seita kriansa di 13 anu ku dos fidju. Kel-li é dimás. Mi di kel-li nunka N odja. Ami nunka N oia kel-li na Mérka. É inpusível, é inpusível, é inpusível. Pode go, pode violadu un mininu pikinoti, ma sin ke, sin ke violadu el ta lebadu ospital, el ten ki fazedu tudu tratamentu pa el djobedu pa el ka panha gravidez. Aseitadu, aseitadu dentu di Son Visenti. Aseitadu, diklaradu, sabedu, pulísia sabe, juiz sabe, primeiro ministru sabe, prizidenti sabe, tudu mundu sabe, prizidenti di kanbra, vereador sabe, tudu algen sabe ki mininu di 13 anu tene 2 fidju. É normal? Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m si é normal. É normal, gentis? Gentis, nhos risponde-m si é normal un mininu di 13 anu grávida, grávida nau, dja ten 2 fidju. Ami kel-li go N ka sa persebe go modi ki se vagina. Mininu 13 anu ta ten 2 fidju? Mo ki se vagina sta, mo ki se se órgãos ki di sexo, modi ki ta sai 2 mininu del? El ku 11 anu ten fidju? Mininu di 11 anu ta ten fidju? Djenti, mininu di 11 anu ta ten fidju. Nhos responde-m li. Ó Dulce, é normal purke e ten fidju un bes ku 11 anu ô ku 10 anu. Dja e ten mas un ku 12 anu ô 13 anu. Ku 13 anu ô ku 13 anu e sta ku 2 fidju. É ka normal? Si ka era normal, e ka ta tinha sugundu. É na primeru ki es ta para-l. É pur isu ki é normal. Hã? Tive di 12 anu, tive un jémiu. Mini, ali sta poi mas un. Un mininu di 12 anu ten 2 jémiu. Modi go ki se bariga ta ten 2 jémiu, modi ki se vagina ta abri pa sai 2 mininu? Gentis, nhos ke mo kili tudu é dimoniaku ki sta la? Mininu di 12 anu ta ten 2 jémiu. Na Kabu Verdi, Ka ta kontroladu mininu si sa grávida ka ten nada ka ten nton ka ten kontrolu en vez de sta na skola el sta na maternidadi Gente, kuza ia bira feio propi. Sim, ta violadu mininu. Ali Dulce ta poi un koza asi ne. Ten un sinhora es viola-l se rapasinhu, nen ka minininha. Un mos se vizinhu viola se fidju rapasinhu na furu. Mininu fika ta anda ta pupu. Mai leba-l tribunal. Tribunal ka faze nada. Inda kel mos ki viola mininu ta pasa frenti kaza ta trosa ku mai. Ta fika ta ri pamodi e kume-l minininhu, rapasinhu di 8, 9 anu. Bu ka odja pamodi kel-la se mi kel algen e ta pon e e e e nhos fla-m kuzê ki N ta faze. Nhos imajina mi rapasinhu. Pa algen viola nha fidju di 10 anu, di 12 anu, 13 anu. Nha jenti, ami N ka ten tenpu pa juiz di Kabu Verdi nau. Kel mininu stan e ka ta viola ningen mas na se vida. Si nha fidju ki ten 11 anu, omi po-l grávida, Kel ómi ka ta poi nen mudjer grávida más na se vida. Pamodi kel-la é ka normal. Agora nhos odja go, modi go ki bu ta vive na un país ki ta setadu mininu di 13 anu ku 2 fidju. Mininu di 12 anu ten 2 jémia. Kel otu ta viola mininu ka ten ka ten tribunal, ka ten justisa, ka ten nada. Ma kokaína ta ba si si bai un barku di kokaína ou saku kokaína. É un país ki nos povu, es guvernu di MPD li ten ki sai. Es guvernu di MPD li ten ki sai djentis. Es guvernu li ten ki sai. Mi N ka sabe mo ke pa nu faze, ma es guvernu li ten ki sai. Pa gostu ka odja minininha di 13 anu ku 11 anu pari pa el fika paradu. Anu nu ten prizidenti di kâmara ka ta faze nada. Mininu di 11 anu ta ten fidju.